Habet die Ehr un schön, dass ihr zu Icarus. Momentan hab ich jetzt das neie Update von Icarus jetzt grad gekriegt für Woche 19. Es gibt jetzt en neier Boss. Aber ich glaub, do san mer noch gar net. Also mir hammer in dem Gebiet, wo's den gibt wahrscheinlich. Aber ich glaub, dass ich das noch net mache kann. Wart mal. Schaue mer mal kurz. Extraction. Vorräte. Ich glaub, dass es das vielleicht sein kann. Oder das. Eins von den zwei. Okay. Ja, es gibt jetzt en neier Skorpion-Boss. Aber mir gehn mer wieder ins Wüstengebiet. Das erste Mal richtig. Heißt, mir schauen mer uns erstmal da rei. You got this. You got this. We got this. Let's do it. Okay. Ja, Entschuldigung. So. Den ja grad schneizen müssen, mir mal landen. So. Neue Mission, neues Glück. Oh. Ja, mal mitten im. Oh, das is aber. Das hätt ich net erwartet. Dass mir im Dinggebiet spawnen. Interessant. But they need help, even out here. Wow. They want scans of the region, terrain data so they can open up new drop zones and get prospectors into the area. Sites are on your map. So grab a radar. Wow, is das nice. Okay, jetzt müssten mer jetzt erstmal irgendwie. Hammer schon mal. Oh. Wo mir jetzt Baumharz her? Hä? Droppt das da? Tatsache, das droppt Baumharz raus. Alter. Also da kriegen mer Sticks. Sticks und Chicks kriegen mer da. Und da haben Stones. Eh schon Elefanto. Jetzt benutzen mer e bissel den Wasserbuff da. Vorerst. Herstellung. Das brauchen mer. Das brauchen mer. Dafür brauchen mer noch mehr Sticks. Da müssen mer uns erstmal Oxid besorgen. Okay, mir landen also mitten im Dinggebiet. Das is natürlich auch crazy. Müssen mer uns ganz schön oberkühlen, fällt mir grad auf. Is die Frage, ob's net irgendwas gibt, was mer machen können da. Was uns vor der Hitze schützt. Herstellung. Bogen. Jo. Frage is, wo misst man überhaupt hie? Ah, mir missten erst natürlich wieder den Scanner holen. Missten mir erst den Scanner holen. Drei normale Pfeile brauchen mir für den. Puh. Schon happig. Das is schon happig. So. Ins Wasser. Okay, mit dem Wasser können wir auf alle Fälle schon mal so ein bissel Temperatur gut machen. So lang mit dem Wasser stehen. Hä, was is denn das? Das Antilopen oder was? Tatsach. Greifst mir net an, oder? Nee, schaut net so aus. Dann gehen wir da mal wieder ins Wasser. Dass wieder viel zu warm wird. Ey, das is schon crazy, was das einfach für ein Unterschied is. Da kann halt dann wahrscheinlich ein Sandsturm kommen. Wahrscheinlich ultra scheiße. Er wird es ja net da aufgedroppt haben, oder? Nein. So doof hat's net. Okay. Also Skorpione können uns eindeutig killen, weil die Gift haben. Da is ja schon einer. Da is noch ein Wildschwein. Schaut nach Puma und Ding aus. Bin jetzt net so der Fan von Tieren da zum Fighten. Wenn wir noch nichts haben, weil wir kennen uns ja in dem Biom noch nicht aus. Wir haben ja Hitze und lauter so Sachen. Okay. So, wieder ab ins Wasser. Jetzt da net irgendwie einen Hitzeverband brauchen. So, wo müssen wir jetzt hin? Jo. Jo, jo, jo. Und dann gehen wir erstmal in diese Richtung. Ich schau jetzt, dass wir so weit wie möglich mit dem Wasser kommen, weil da haben wir halt einfach gekühlt und haben wir nicht im Ultra-Hot-Modus. Fällt mir auf, wir haben noch nichts zum Essen so gefunden, ne? Außer Fleisch. Normalerweise isst man immer Obst und so. Das ist ja blöd. Müssen wir mal ein Lagerfeuer bauen. Stein. Müssen wir mal kurz ein Lagerfeuer bauen. Ding, ding, ding. So. Okay. Das müssen wir bauen. Das müssen wir auch bauen. Kann ich nicht bauen, wenn mir irgendwas abgeht. Sticks wahrscheinlich. Ja, klar. Jetzt han mer nit genug an Wasser. Ja, ich weiß doch, dass es warm is. Das brauchen mer. So. Ah, vielleicht gibt's Kokosnüsse. Fällt mer grad ei. Aber ich glaub nit. Dät mich wundern. Es würde mich wundern. Jetzt wär's schon wieder doch praktisch, wenn mer im anderen Gebiet gespawnt wären, ne? Da hätt mer noch Essen holen können und so, ne? Pech. Oh, da schau hie. Schon mal e bissel was. Okay. Lassen, wie das abkühlt, hey. Da is ein Tier. Drüben steht unsere Kapsel. Zebra is das gewesen gestern. Ah. Ein Zebra. E bissel im Schatten bauen mer jetzt unser Lagerfeuer her. Oh. Ich hab keine Pfeile mehr. Super. Kommt er jetzt eigentlich her? Ei, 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 ei. Das war jetzt aber richtig unlucky. So. Nehmen mer jetzt das und dann gehn mer da um. Ne, da gehn mer um. Und dann können mer wahrscheinlich da so auf. Das is halt das ganz, ich glaub, das is halt da, das is nur Dinggebiet. Ich weiß jetzt nicht, wie weit oben das mer jetzt sind. Da han mer normal jetzt unterwegs gewesen. Ha. Interessant. Okay. Talindi. Bewegungsgeschwindigkeit is auch nicht schlecht. Wenn mer das mal machen. Und wir haben einen Solopunkt. Ah, da schau her. Gesundheitsreg. Nahrungssuchenzeug. Nehmen mer jetzt einfach mal das. Ich glaub, mir haben ja da, haben mer komplett, ja. Inventar. Ja, Speck tät ich schon noch e bissel anbroen. Wenn mer auch mehr Ding kriegen dadurch. Schon cool so. Muss mer schon sagen. Und mir können auch gleich mal schauen, was uns fehlt für Pfeile. Noch grad wieder auf. Ja, mei. Aber ich glaub, dass einfach nur Steine haben. Herstellung. Das sind Steine, ja. Steine, Sticks. Es is nicht so, als wär's Mangelware da, aber jetzt auch nicht so das Einfachste zum Kriegen. So. Plumps. So. Aber dabei widder do eina, kühlen mer uns einfach mal komplett ab. Han net immer nur Sticks, die uns abgingen. Aber wenn do e paar liegen, is es halt wie gar nix. Muss ma halt leider sagen. Aber eventuell das mit die Holz zu Sticks verarbeiten praktisch, aber ganz ehrlich. Gibt bessere Sachen. Ah, schee durchs Wasser. Schee auf em Stor. Ja, klar han do Piranhas drin. Glaubt's ja selber net. Gibt's do wenigstens mal Tiere, die wo net vor em davonlaufen? Elefanten, die juckt des einfach net. Okay, wenigstens is genug Oxid do, muss ma schon sagen. Servus. Ich denk, mir kemmen jetzt easy cheesy im Wasser viere, ja, wenn do Piranhas und so san. Die machen uns natürlich mit der Zeit weg. Natürlich noch schee Bakterien ins Ei geballert, ey. Geil. Sandsturm. Achtung, Schmal, finde einen Unterschlupf und halte dich warm. Hä? Keine Ahnung, was das soll. I don't know. Dreckskorpion, Alter. Scheißding. So, jetzt kriegt ma do wirklich Sachen aus dem Skorpion raus. Das is halt heit so. Also, Alter. Wieso warm halten? Es is doch warm. Es is übel warm do drin. Ich denk mal sicher, dass do wieder Tiere daherkommen beim Scan. So wie's anfangs auch schon mal war. Na. Wow, so schaut das also aus, wenn ma Und am Sturm is. Toll. Gut, dass der gar net lang anhält. Klar, jetzt schlagen da noch Blitze, ey. Klarikowski. Mir hätt eigentlich an Land net rumlaufen, weil uns do alles attacken kann, ohne dass mir irgendwas sehen. Schauen wir mal kurz, wie weit dass man weg kann. Ei, ei, ei. Jo, klar. Des gibt's doch net. Brennt irgendwas? Es wird leichter, ne? Ich seh's, dass es leichter wird. Minimal. Also, weiter. Okay. Müssen wir auf alle Fälle wieder aufkommen. So. Ja, ja, eh klar. Müssen wir mal ein bissel Baum fällen. Nicht nur die Kokosnüsse. Keine Kokosnüsse. So. Kannst nicht mehr stacken, ey. Oh, da han se Kürbisse. Interessant. Das sind Fasern einfach nur. Okay, da gibt's so en Speisekürbis, gibt's da. Was bist denn du jetzt schon wieder? Hammer's jetzt? Echt? Brutalst. Also ich glaub fast, dass Ding daherkommen. Dass Pumas daherkommen. Beim ersten. Aber wer weiß das schon sicher? Niemand. Stellen wir auf alle Fälle ein Lauerfeuer auf. Ah, das sind Skorpione. Hey, das is jetzt einfach mal ein anderer Ding. Das versteh ich nicht so ganz. Einmal neu. Okidokisel. So, jetzt gehen wir zu dem Spot. Jetzt gehen wir zu dem Spot hie. Oh, das wird, glaub ich, echt eine Drei-Folgen-Mission. Glaub ich wirklich. Also, erst bevor wir das da, jetzt stellen wir das zwar auf, aber wir starten es noch nicht. Bevor wir starten, tun wir das Lagerfeuer her. Dann können wir nämlich alles braten. Weil wir können nichts machen gegen die Hitze grad. Oh, das is das Vieh. Das is viel Zeig. Herstellung. Nur an die Sticks liegt's. Unglaublich, oder? So. Dann, das kann ich jetzt wahrscheinlich richten, weil ich keine Sticks mehr hab. Richtig. Aber das kann ich doch bestimmt abfahren, oder? Holz, aha, da kriegt man Holz raus. Das is ja nicht das, was ich brauch. Steh ich doof jetzt. Ja, muss ich halt einfach gut schießen, würd ich mal sagen. That's it. Systems online. And jetzt, there's something coming. They're coming for you. Ich denk mal Puma oder Dings. Kannten aa Skorpione kommen, aber das glaub ich nicht. Aber ich glaub, Hyänen. Hyänen oder Puma. If you're wondering whether that thing's friendly, Hä? it ain't. Da müssen wir den abschießen, dass der Crit kriegt. You lost power. You'll need to turn it on again. Okay. Station activated. Oh, hallo, kannst du nimmer laufen, Alter? Keep it up. There's another marker on your map. Alter. Merkt, dass ich bei den anderen schon die besseren Pfeile gehabt hab. Den kann ich nimmer ernten, so. Ui, das is schon e bissel belastend, was da grad so rund geht. Ach, das droppt einfach aus, weil es keinen Platz hat. Ah, interessant. Interessant, interessant. Oh, die Greifen. Oh Mann. Okay, gut zum Wissen. Die müssen wir also im Inventar lassen. Minus 10 % Nahrungsverbrauch. Interessant. Interessant, interessant. Was is jetzt schon wieder drin? Kohle. Unreich. Another marker on your map. Okay, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir machen uns nächstes Mal auf den Weg daher. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao.